kembali lagi di YouTube channel aku Rahmi. Kali ini aku mau ngasih informasi buat kalian yang lagi batuk, yang takut pergi ke apotek, yang nggak mau pergi berobat. Ini ada herbal, ada tumbuhan yang alami, yang bagus sekali, yang udah terbukti khasiatnya sama aku, sama keluarga aku, terutama dari nenek buyut aku, nenek moyang segala macam, nenek dari nenek atau apa segala macam. Pokoknya ini nggak asal ngomong. Kalau nggak percaya kalian bisa baca di situs-situs manapun. Misalkan takut pergi ke apotek karena virus sekarang ini yang disangkain orang kalau lagi batuk pergi ke apotek, mbak. Seperti ini mungkin ada di hutan-hutan atau di mana. Ini yang buahnya itu warna merah, yang kecil-kecil itu, tapi buahnya nggak boleh dikonsumsi karena itu buahnya buat bibitan aja, nggak boleh dikonsumsi. Yang boleh dikonsumsi yaitu daunnya. Selain ini bisa sebagai obat batuk, ini juga bisa sebagai demam, panas dalam, sakit flu gitu segala macem. Pokoknya mungkin dari daun ini yaitu Abrus Porochoparius, kalau nggak salah ya. Kalian bisa baca di website atau di mana bisa baca. Dan ini bisa dan ini mengandung vitamin A, vitamin B, B6, vitamin C. Pokoknya bermanfaat sekali buat kalian. Bisa yang kalau lagi tenggorokan yang gatal-gatal gitu bisa nyembuhin pokoknya. Yang pertama itu daunnya ini dicuci bersih, terus dipotek seperti ini ya, masukin mulut, terus gigi di mulut. Rasanya itu ada segar-segar gitu. Ini daun dicuci bersih, terus direbus sama air panas sampai mendidih, terus disaring dan dituangkan ke gelas. Dan ini udah aku buat tadi. Nah, ini disaring jernih ya, jangan ada sisa-sisa apa segala macam, pokoknya jernih, bersih gitu. Nah, sekarang karena aku nggak lagi batuk, jadi skip aja, kalian aja yang minum. Kalian kalau misalkan butuh daunnya, kalau nggak tahu, nggak ada pohonnya di rumah atau apa, kalian bisa hubungi aku, kalian bisa cari ke rumah aku. Buat para subscribers aku bisa aku kasih cuma-cuma. Itu bukan, jangan ngandelin itu namanya obat herbal atau obat-obat yang dikasih dokter atau yang dibeli di apotek. Kalian itu harus jaga itu pola makan kalian yang bikin batuk itu. Namanya juga sekarang yang banyak virus, nanti kalau gara-gara makan kacang terus kita disangkain corona, gimana gitu perasaan kita kan. Jadi harus jaga itu pola makan. Terus namanya sering-sering itu minum air putih yang hangat ya. Kalau bangun tidur itu minum air putih, malam juga minum air putih. Pokoknya sering-sering aja minum air putih. Itu virus yang ada di tenggorokan akan mati, mampus pokoknya, musnah. Selain itu kalian nggak boleh begadang ya, seperti nyanyi. Tadi tips dari aku buat kalian yang lagi batuk, yang takut ke apotek, takut berobat, itu dia obatnya ya. Semoga bermanfaat. Kalian bisa coba sendiri, bisa dapatkan sendiri itu khasiatnya. Semoga bermanfaat video kali ini. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe channel aku, dan jangan lupa di share ke seluruh media sosial milik kalian semua. And